Nwng nono twi thwiya na kirijak nwng. Tamo bang kundri phaima swk khe no bokhorok mihim tongkho ani. अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। Khe ang se kephek ba ang siliya. Nwng to si tong bele tang mangma kwlai khe samo. Khar thana ja. Kobor kobor bo sai tong ni omo khar thana ro. Tai tang sa. Khar thana sa bo sai tong bele ani. Oh my God! Dogra santini tani bwra khino. Sabas! Biya sa mwsang jak sukra na tabuk le. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Obo no ani bwrwi okra. Thamchi kutung phano mar khe maya tongo. O dogra nai sula siya. Bwsa je class 2 pori tong tongo. Nwng kichima lachima kwrwi khe da. Tamo wansuk tongkho nwng bo. Saksa sikla hani ma tongsa nwng tabuk. Tabuk nwng oro kaijak ni alka bwrwi bai kaijak ni nogo bwrwi tong hani manjak. Bwsa kotorma kotor tongkho nwng nukya da? Saksa sikla hai ma tongsa nwng tak tamo? Wansuk kwrwi khe kisa ban sago. O bokhorok tamo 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 tamo. Nwng le tamo se kete kete wngkha ba? Ready single maya hai. No borok kwtal phaijak wngkha ba? Song di, se se char di, kaham khe adur khai di. Tamo se kete kete wngkha tabuk chwrai bo hostel tuni ya nwng, chwng kwtham chingkha nwng. Nwng nono twi thuya na de kirijak nwng. Nwng bai ang baising thu di. Ama kwchar phano bo yang baising thu thung. Nono saichung muthuya, login muthunai tamo se keke wngkha mano. O bokhorok tam twi tong nwng ha? O bokhorok tam twi tong. Bwsarok bwskango da twi kok sajaknai. Kobor suluk. Tun khang ridi, bo jaga man tun khang ridi. Ai bwrwi ni khe saimaya da? Bwsa gwnang khe saimaya da nwng bono bi bwsa gwnang kaijak hwno? Saimano bai. Saimani phaio non swkang tani bwsa nang bwsa. Oi, bono, bono tana swkang. Ano se ma tanang nai. Oh no! Bo ano khe tana glak. Acha. Non tan rigi ang. Oh mama. Tai mong mak lai kho.